Tsoom phooj ywg na, lub sij hawm no wb cuab tau ib tug nyuag mas na. No na, lub taub hau nyob ntau ntau na. Ntxim tsua na tus no na. Ob yuav mas. Tus no ntau na, loj kawg li. Loj tag tag li. Lub tas no rau peb ua mias yus yawv. Lub tag tag li, nim hlo kub dab. Cov npawg na, yog nej tsis los nrog peb noj mas nej khuv xim ntag lub no. No, cov kua hniav na, tsis zog li na. Loj tshaj plaws li. Loj tshaj li na. Tab na tuaj ib tug lawm. Kuaib kawg li no tus no na. Qw qw ntev theem li ko. Yog li lus. Tua ntag los lub sij hawm no yuav mas tso ntshav ntag. Coj mus tod tua no. Ua yus, tsis tau, lawv tua tua tim tua li ko xwb. Ua tsis yog. Yog ntxhab tua lawm. Txog ntshav txog ntshav txog tsev mas. Niam phauj nqa nqa lub tom qab tuaj niam phauj, nqa dej tuaj niam phauj. Kawg li thiab, hlais tsis tau kiag li thiab, ib tug li nqa twm li. Yog mas tab tim mas ntse tshaj li. Cov phooj ywg, chov ntshai kawg li na. No na. Ua yog, txom nyem kawg li. Ntshav tsuas lawg tsuas lawg na. Mas txaus ntshai ntag lawm. Kws lus no thiab, tus yeej nkees yeej nkees qhov li tas. Tsis ua na, ua la, ua la. Hlais na. No sawv daws na. Nti nti cia na. Tau ib lauj kaub niam no cov phooj ywg. Txeem nti nti sab cas no npias. Loj tshaj li na. Ntxaj nkawd lub tag miam. Kuaj me ua los ko. Tus no mas luaj mis na, luaj plis na. Tus no peb hu ua ntxim txua no na. Pem tej pob tsuas thiab muaj, pem tej qhov hav muaj thiab. Tej cov no mas noj ib tsho ib yam li npua. Ub, yog tshuav ib tug kiag thiab. Tus nas thiab. No na. Ub, yog mas hais kawg li hnub no. Tus no yog tus qab tshaj thiab. Lub kawg li. Ua kawg li thiab. Txog tau lug suab me txog lub tag. Ob cov me chim huv tsis loj li. Qhov no na, cov yawg mas ua mas ib tham ces nej txawm yuav pom ntag na, txawm tau noj nqaij plis ntag na. Muab luaj tuaj tas puas tsim na, pab yuav xyov na. Ib hnub yuav tus keeb ib tug keeb los puas thaj ua ntuj nyiag ncas li ne. Ua tsis muaj tsim ho li. Tua, nqa mus tua plas. Ub, paj noog vib nplob no rooj tawv. Paj noog vib nplob. Paj puv daj no puv daj zoo heev. Rooj li pob tshiab ntawm ni. Tsis muaj dej hlob lawm, dej kab duav, dej kab duav. Tsis muaj hlob lawm, tso ib ntsis lawm na koj. Tav nraj. Tso lawm peb ua zaj no yog koj. Tso peb ua nqa dej. Tsis txawm pub hlo tias yog cas. Sawv li las, sawv mus hlob qaj li. Noob nteb li. Ua no cov hliab hab me ha. Ua li na. Cov ko mas yuav tsum yuav tshauv thiaj nqa tau na. Yuav dob tau na, xyov lub no na. Yawm qhuav mi li yawm li ub, tshauv kub lawm mas tsis tshauv na. Tus no koj mus tsuag ncuab tias cab ni, nyob vam ni lawm. Koj cuaj tias, koj tas koj mus cuaj na.